Mālō muʻa hoʻomou lelei, mālō muʻa ʻetau toe maʻu ki he ʻaho ni. Kole ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke u talanoa atu ai ki he filōsefa ko eni ko Toketā Molitoni. ʻI he taimi naʻe fehangahangai mo ia ʻene faingataʻaʻia lolotonga hono fakatangaʻi ʻa e lotu Uēsiliana, pea mo e tuʻutuʻuni ko ia ke tāmateʻi, pe ko hono tāpuni fakataimi ʻo e Kolisi ko Tupou ʻi he 1887. Mou fakamolemole ʻalā, ko e polokalama ia ko eni ʻoku ʻikai ke fakataumuʻa ia ke langaʻi ha ngaahi langaʻi mamahi, pe ko ha ngaahi vā ʻi he anga ʻetau nofo ʻi he sōsaieti Tonga. Ka naʻa ku faʻa talanoa pē foki ʻeku ngaahi tālanga ki he ngaahi polokalama ʻi muʻa. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi hono talanoaʻi ha ngaahi hisitōlia naʻe hoko ʻi hotau kiʻi fonua. He ʻoku ou tui au ia ko e hisitōlia ko e ako lahi ia kiate kitautolu. Pea ʻi he ʻuhinga ko ia, ʻoku ou fie ʻoatu ha kole fakamolemole ki he tokotaha kotoa pē naʻa taku ʻoku ou fie mātamuʻa, pe ʻoku ou pakiʻi ha lou telie, pe naʻa ko ha pangai kehe eni ʻoku ou lea ai. Mou fakamolemole ʻalā. Taumuʻa ia ʻo e pōtatala ni, talanoaʻi pē ha ngaahi hisitōlia mahuʻinga ke tau ako mei ai. Ko e talanoa mālie ki he filōsefa ko eni ko Toketā Molitoni. Tautautefito ki he taimi ko eni naʻe hoko ai ʻa e ngaahi ngāngāʻehu ʻi he vā ʻa Molitoni pea mo Seli Peika, ko e palēmia ʻa Tonga ʻi he taimi ko ia. Ko e ngaahi meʻa mālie naʻe hoko ʻi he fonua pea mo e siasi. Pea naʻe ʻikai ke puli ia ʻiate kitautolu. He naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe tuʻutuʻuniʻi ke tāpuni e Kolisi ko Tupou. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe fakatangaʻi ʻa e lotu pea fokotuʻu mo e Siasi Tauʻatāina. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe fakahoko hono fakaheeki ʻo kinautolu naʻa nau kei muimui kia Molitoni. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe tā, pea haha, pea toʻo mo e ngaahi faingamālie ʻo kinautolu naʻa nau ngāue fakapuleʻanga. ʻO aʻu pē pea mo kinautolu kau houʻeiki naʻe toʻo honau ngaahi hingoa mo honau ngaahi lakanga. Koeʻuhi ko ʻenau kei muimui ki he filōsefa ko eni. ʻA ia ʻoku ou taku, ko e helo ia mo e filōsefa ia ʻo e potu tahi Saute ʻa Toketā Molitoni. Kae kehe, ko e kiʻi talateu pē ia ki heʻetau polokalama ko eni. Ka te u talanoa atu pē ha ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga naʻe hoko lolotonga ʻa e feinga ʻa Molitoni ke pupuhi ʻa e Kalofiama mo e fakatotolo ki he ʻilo fakaʻatamai. Pea mo e feinga ʻa e toketā ko eni ke teke ʻa e lotu faka-Kalisitiane, neongo e ngaahi haʻahaʻa pea mo e ngaahi faingataʻaʻia naʻe fekuki pea mo e toketā ko eni. Naʻe aʻu mai ki ha tuʻunga ʻi he ngāue ʻa Molitoni, naʻe fakakaukau ai ʻa Molitoni ke ne toʻo mai ʻa hano talēniti faʻu himi. Ko e meʻatau ia ke ne tauʻi ʻaki ʻene tui fakalotu, ʻene tui fakapolitikale, pea mo ʻene tui fakaʻakatēmika. Kae kehe, ʻoku ʻikai foki ke sola kiate kitautolu ʻa e toketā ko eni. Ko e fuofua puleako ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻI he taimi naʻe fokotuʻu ai ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1866. Naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi ngaʻunu mālie ia naʻe hoko he taimi ko eni. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi ngāue, pe ko e ngaahi ngaʻunu naʻe fokotuʻu, naʻe hangē pē ia ha fakataumuʻa ke fakafepaki kia Toketā Molitoni mo ʻene ngāue ʻoku fakahoko. Hangē pē ko ia kuo mou ʻosi meaʻi, ko Molitoni ko e fuofua puleako ia ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taimi naʻe fokotuʻu ai ʻi he 1866. Pea neongo naʻe toki fokotuʻu pē ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1866, ka ko e ʻasi ko ē ʻa e hisitōlia pea mo e ngaahi fakamatala ʻoku ou maʻu ʻi he ngaahi fekumi naʻa ku fakahoko felāveʻi pea mo Toketā Molitoni, naʻe ʻosi kamata mai pē ʻa e faingataʻaʻia ia ʻa e filōsefa ko eni, ʻa e helo ko eni, ʻo kamata mai pē mei he ngaahi taʻu kimuʻa ʻo aʻu mai ki he 1887, mo e fepaki lahi ʻa e toketā ko eni mo e ngaahi faingataʻaʻia lahi ʻaupito. Pea naʻe ʻikai ko ia pē ia naʻe fepaki pea mo e ngaahi faingataʻaʻia ko eni. Naʻe kau atu mo ʻene kau muimui pea mo ʻene kau ako ʻi he afuhia atu ʻa e faingataʻa ko eni kiate kinautolu. Ko e pole mahuʻinga moʻoni eni ki he matematika ko eni, ki he māsila ko eni, ki he filōsefa ko eni, ki he helo ko eni. He naʻe ʻikai ke tuka ia, naʻe ʻikai ke holomui ia, naʻe ʻikai ke tukulolo ia, pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻene taʻetukulolo ʻaʻana ia ko haʻane fakafepaki. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau ako pē mei he toketā ko eni. Naʻe tuʻu ʻa Toketā Molitoni ke tauʻi ʻene totonu ki heʻene tui fakakalisitiane, pea mo ʻene totonu ki heʻene tui fakaʻakatēmika. Pea neongo naʻe aʻu ki ha taimi naʻe fakafoki ai e tangata ia ko eni ki ʻAositelēlia, ka naʻe ʻikai ke tuka ʻene feinga ʻaʻana ia. Naʻe tukulotoʻi ʻe he toketā ko eni, ko e ʻOtua ko hotau tataki ia. Pea he ʻikai ke tukuange ʻe he ʻOtua ia ha moʻoni. He ʻikai ke fufū ʻe he ʻOtua ia ha moʻoni. Kae kehe, ko e kimuʻa ko ē ke hoko atu ʻeku talanoa ki he ngaahi lavameʻa ʻa Toketā Molitoni, ʻoku ou fie tataki ʻetau fakakaukau ki he taimi naʻe fokotuʻu ai e Kolisi Tonga. Ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai e Kolisi Tonga, ko e meʻa mālie naʻe hoko he taimi ko eni. He ko e fuofua tiuta lahi ko ē ʻa e Kolisi Tonga, ko e tangata ia ko Pauliasi Taumoepeau. Naʻe kau ʻa Pauliasi ia ʻi he kau ako ʻa Molitoni. Ko e puleako ʻo e Kolisi Tonga he taimi ko ia, ko e tangata papālangi ko Robert. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fakamatala ia, pea mo e ngaahi fakakaukau. Tokua naʻe fokotuʻu pē Kolisi Tonga ia fakataumuʻa ko e fakafepaki pē ki he Kolisi ko Tupou. Pea ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e fokotuʻu e Kolisi Tonga, taumuʻa pē ia ke tāmateʻi e Kolisi ko Tupou. Mou fakamolemole pē hono ʻohake ʻo e poini ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke mahino ʻetau pōtalanoa. He ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, ʻoku tala pē ʻe he hisitōlia ia, pea mo e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ʻa e moʻoni mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e Kolisi Tonga. Pea mou kātaki pē hono ʻohake ʻa e poini ko ia. Ka ʻoku ou tui pē au ia, mahuʻinga pē ke tālangaʻi mo talanoaʻi e ngaahi kaveinga ko ia. Neongo kuo maama, neongo kuo lotu ʻa Tonga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau ako mei heʻetau ngaahi fehālaaki naʻe fakahoko ʻi muʻa. Ko e poini ʻe taha ʻoku ou fie toʻo hake kimuʻa ke tau hoko atu ko Toketā Molitoni, ko e taimi naʻe teu fakapoongi ai ʻa Seli Peika. Naʻe ʻi ai e ngaahi talanoa ia naʻe aʻu atu kia Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻa e Hau ʻo e fonua. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni, pea mo e ngaahi ngāue ko eni, naʻe felāveʻi tonu ia pea mo Molitoni, pea mo e fānau ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea naʻe tupu tāmaki ʻaupito, ʻaupito ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he meʻa ko eni naʻe hoko ki hono teu fakapoongi ko ē ʻo Seli Peika. Naʻe mamahi ʻaupito. Pea naʻe tupu tāmaki ʻaupito ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he meʻa ko eni naʻe hoko kia Seli Peika. Kae kehe, ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki he 1886, naʻe ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni ia naʻe maʻu. Naʻe faʻu e ngaahi lao ia ʻi he 1886. Pea ko e ngaahi lao ia ko eni, naʻe ʻikai muimui ia ki he konisitūtone. Pea ko e ngaahi lao ko eni, naʻe kau ai hono fiemaʻu ʻa e tangataʻi fonua kotoa pē, mo e fānau ako kotoa pē, ke nau kau atu ki he tau maluʻi fonua, pe ko e sōtia. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ia ʻo pehē, naʻe fakataumuʻa pē e ngaahi lao ia ko eni ki he tamaiki mei he Kolisi ko Tupou. He ko e fānau ia pē mei he Kolisi Tonga mo e ngaahi ako Katolika, naʻe ʻikai ke nau kau nautolu ia, pe fakamālohiʻi nautolu ia ke nau hū ki he tau maluʻi fonua. Kae kehe, malava pē ke hala e talanoa ia mo e fakaʻuhinga ko ia. Ko e poini mahuʻinga ia ke tau sio ki ai ʻi he kaveinga ko ia. Naʻe faʻu e ngaahi lao ia ko eni fakataumuʻa ki he fānau ako ke nau kau atu ki he tau maluʻi fonua. Pea neongo he ʻikai te ke kau atu, pe te ke talangofua ki he lao ko eni, kuo pau ke ʻave koe ia ki Vavaʻu, pe ko Haʻapai, pe ko e ngaahi ʻū nofoʻanga pōpula ʻi Tonga ni, ʻo fakangāueʻi pōpulaʻi. Kae kehe, ko e ngaahi haʻahaʻa ia naʻe feʻao mai mo Molitoni lolotonga e taimi ko eni. Naʻe feinga ai ʻa Molitoni ke pupuhi mo teke ʻa e ʻilo fakaʻatamai ki ha tuʻunga māʻolunga ʻi Tonga ni. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻa e feinga ʻa Molitoni ke kei pīkitai ki heʻene tui faka-Uēsiliana. Pea neongo naʻe fakahoko hono tā mo fakamamahiʻi ʻo kinautolu naʻa nau kei muimui kia Toketā Molitoni, ka naʻe ʻikai ke tuka ʻa e feinga ia pea mo e tui ʻa Molitoni ki he tui naʻe pīkitai ki ai. Ko e kātoa ʻo e ngaahi meʻa ko ia, hangē ko hono teu fakapoongi ko eni ʻo Seli Peika, pea mo e fokotuʻu ko eni ʻo e Kolisi Tonga, naʻa ne hanga ʻe ia ia ʻo tafunaki ha houhau lahi ʻaupito ʻi he tangata, pe ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Kae tautautefito ki hono teu fakapoongi ko ē ʻo Seli Peika. Pea naʻe aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga naʻe tuʻutuʻuni ai ʻo fakafou mai ʻi he tohi ʻa e Tama Tuʻi, ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻi he ʻaho 5 Fēpueli 1887. Pea ko e tohi ko eni naʻe fakahoko atu ia ʻe Tuʻuhetoka, ko e Minisitā Polisi ʻo e ʻaho ko ia, pea mo e tangata ko ʻIsileli Fehoko. Naʻa na fakahoko atu ʻa e tohi ko eni kia Toketā Molitoni. Pea ko e tohi ia ko eni, ko e fiemaʻu mei heʻene ʻAfio ke tāpuni ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e tā eni naʻe ongo ki he toketā, ki he faifekau ko eni ko Molitoni. He ko e talanoa ko ē ʻoku ou maʻu, naʻe ʻoatu ʻe Tuʻuhetoka pea mo ʻIsileli Fehoko ʻa e tohi ko eni ʻi he pō Tokonaki. Pea ko e taimi ko ē naʻa na fakahoko atu ai e tohi ko eni kia Toketā Molitoni, lolotonga fakahoko mai ʻa e ako hiva ʻa e toketā pea mo ʻene fānau ako. Ko e taimi fakamamahi moʻoni eni. Fakamatala ki he fakamatala pea mo e talaloto ʻa e filōsefa ko eni, taimi naʻa ne lau ai e tohi, tangi hono loto, fiu pukepuke hono loʻimata ʻene sio atu ki heʻene fānau ako. ʻIkai ke misi ha taha ʻi he fānau ako. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Kae puke pē ʻe he toketā ko eni hono loto, mo ʻene loʻimata, mo ʻene māfana, ʻene taʻefiemāvae pea mo ʻene fānau. Pea pehē e talanoa ʻe taha, naʻe moulu mai pē ʻa e helo ko eni. Moulu mai ki mui ki he holo naʻa nau ako hiva ai. Toʻo hake ʻene peni, toʻo hake mo ʻene laʻi pepa. Faʻu ai pē ʻa e himi 482. Pea ko e himi ko eni, naʻe huaʻi kotoa ʻe Toketā Molitoni ʻa e meʻa hono ongo, ʻi heʻene ongo, mo hono loto, mo ʻene ʻatamai, ʻi he himi ko eni. Mālie lahi moʻoni ʻa e māsila ko ē ʻa e toketā ko eni. He naʻa ne fakataumuʻa ʻe ia ʻene himi ʻa e kaveinga ko ē, ʻoua koā, ʻoua koā. Pea ko e himi ko eni, vahevahe kotoa ʻe Molitoni ai ʻene ongo, ʻene ʻofa ki heʻene fānau ako, ʻene ʻofa ki heʻene kāingalotu, ʻene ʻofa ki he kakai muimui ai, ʻene ʻofa ki heʻene tui. Kotokotoa ʻene ongo ko ia, tuku kotoa ia ʻi he himi ko eni. Pea ko e talanoa mālie moʻoni, e talanoa ki he helo ko eni. Tokua ko e ʻosi pē faʻu ʻene himi, ʻa e himi ko eni, ʻA e himi 482. Tufa ai pē ʻe Molitoni he taimi tatau ai pē, ʻi he pō tatau ai pē, ʻa e himi ko eni ki heʻene fānau. Fakatuʻunga fasi ai pē, pea nau hivaʻi. Mou sio ki he mālie ko ē ʻa e ʻatamai ʻa e toketā. Hivaʻi ai pē he pō ko ia, ʻosi pē hiva, pea fakahoko ai pē ʻe he faifekau ko eni ʻenau lotu. Mōmeniti faingataʻa moʻoni. He naʻe teʻeki ke ʻilo ʻe he fānau ako ia ʻa e meʻa ʻoku hoko. Pea ka ʻosi ko ē ʻenau lotu, ko e lotu māfana moʻoni. Pea tokua naʻe toki fakalea atu leva ʻa e toketā ki heʻene fānau: Ko e ʻaho ni, ʻoku ou maʻu ha tuʻutuʻuni mei Heʻene ʻAfio, tāpuni ʻetau ʻapiako. ʻA e ʻapiako ʻoku pupuhi ai ʻa e Kalofiama ki he ʻilo fakaʻatamai. Pea naʻe ʻohovale ʻaupito e fānau ako. He naʻe ʻikai ke lava ʻe he faifekau ko eni ʻo pukepuke hono loʻimata, ʻene ʻofa ki heʻene fānau. Pea ʻosi pē ʻenau lotu, pea tukuange ai pē ʻe Molitoni ʻene fānau, ke nau takitaha mātuku ki honau ʻapi. Ko e talanoa fakaʻofa moʻoni e mōmeniti ko eni. Tokua ko e lolotonga e poʻuli, ʻamanaki ke tuʻua pō, movete atu e fānau ako, takitaha foki ki honau ʻapi. Fakaloloma e meʻa naʻe hoko. Ka naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha meʻa ke tuka ai, pe taʻofi ai ʻa e meʻa naʻe tui ki ai ʻa e helo ko eni. Naʻe aʻu e ongoongo ia ko eni ki ʻAositelēlia. Pea naʻe fakafolau mai leva mei ʻAositelēlia e tangata ko George Mitchell ke haʻu ʻo fakatotoloʻi ko e hā e meʻa kuo hoko, pea lipooti ki ʻAositelēlia. Ko e taimi ko ē naʻe folau mai ai ʻa George Mitchell, pea toki ʻilo ʻe Molitoni ia, tā naʻe aʻu ia ʻo tuʻo fitu ʻa e fetuʻutaki tohi atu ʻa e tama tuʻi, ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ki ʻAositelēlia, ke fakafoki atu ʻa Molitoni mei Tonga ki ʻAositelēlia. Kae kehe, ʻoku fakafehuʻia foki ʻa e ngaahi ngāue ia ko eni, he naʻe tui ʻa e tokolahi ia, neongo ko e tohi ko eni ko e ʻoatu pē meia Siaosi Tupou ʻUluaki, ka ko e fakakaukau ia pea mo e fokotuʻutuʻu ʻo e tohi ko eni, ko Seli Peika ia naʻa ne fakahoko. Kae kehe, mālie fetakai ʻa e ongo tangata ni, ka naʻe aʻu pē ki ha tuʻunga, siʻi fakafoki ʻa e faifekau ki ʻAositelēlia. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ki he 1888, naʻe tuʻutuʻuni ai e konifelenisi ke fakafoki ʻa Molitoni pea mo ʻene fāmili ki ʻAositelēlia. Pea neongo ʻa e mamahi mo e faingataʻaʻia naʻe aʻusia ʻe Toketā Molitoni, ka naʻe pau pē ke talangofua ʻa e helo ni ia ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻoatu pea mei he kau maʻu mafai. Talanoa mālie moʻoni ʻa e ʻaho naʻe foki ai ʻa e tangata ni mo hono fāmili. Pea ko e taimi ko ē naʻe maau ai ʻenau fakamāʻopoʻopo ʻenau ngāue ʻotoʻota, taimi ko ē naʻe hū mai ʻa Molitoni ki tuʻa ke folau atu ki he uafu ke nau foki mo hono fāmili, kuo ʻosi tuʻu laine kotoa siʻi kakai Uēsiliana naʻa nau kei poupou kia Molitoni. Tuʻu laine pē mei he ʻapi ʻo Molitoni ʻo aʻu ki uafu. Mou sio ki he mālie ko ē ʻa e poupou mo e ʻofa mo e tokaʻi ʻa e kakai naʻe kei fakahoko ki he tangata ko eni. Neongo hono fakafoki, ka naʻe kei fakahā pē ʻe he kakai ʻi honau loto ʻenau ʻofa mo ʻenau poupou ki he filōsefa ko eni. Ko e talanoa fungani ʻo e talanoa ko eni, Taimi naʻe folau ai ʻa Molitoni mei hono ʻapi ki he uafu, tuʻu laine kotoa e kakai, tau ki uafu. Pea ko e tau pē e tangata ko eni ki uafu, fakahekeheka ʻenau ngaahi ngaʻotoʻota kotoa pē. Fakahekeheka mo hono fāmili, ʻo kau ai pea mo hono ʻofefine ko Mary Knight. Pea taimi ko ē naʻa nau heka ai ki he vaka, tukuange atu ʻe he kau kauvaka ʻe taha e maea. Teʻeki ʻosi lelei hono tukuange ʻona ia, kuo huaʻi mai ʻe he ʻofefine ia ʻa Molitoni, ʻa Mary Knight, ʻa e foʻi himi ko eni. Pea ko e taimi ko ē naʻe huaʻi mai ai ʻe Mary Knight ʻa e foʻi himi ko eni, ʻa e foʻi himi ko ē naʻe faʻu ʻe Molitoni ʻi he taimi naʻe fakahoko atu ai ki ai ke tāpuni ʻa e Kolisi ko Tupou. Huaʻi mai ia ʻe he ʻofefine ko eni ʻo Molitoni. Ko e ongo fakaʻofa lahi moʻoni. He ko e talanoa ko ē ʻa e tokolahi, ko e tuai pē hono hivaʻi mai, kuo hiva e taha kotoa pē ia ʻi he himi ko eni. Tuai pē hono huaʻi mai ia ʻe he ʻofefine ʻo Molitoni, ʻe Mary Knight, ʻa e himi 482, hiva e taha kotoa pē ia. Pea naʻe ongoʻi ʻe he toketā ko eni ʻene taʻefiemāvae pea mo e kakai naʻa nau kei muimui ange ki ai. Ka ko e meʻa mālie, ko e tangata ko eni naʻe mokomoko pē ia. Mokomoko pē ʻa Molitoni ia. Pea tui fakapapau pē ʻa Molitoni ia, neongo e laʻalaʻā kae ʻuhoʻuha, neongo e mamahi kae fiefia. Pea ko e kotoa ʻo e ngaahi taumuʻa pea mo e ngaahi fakanaʻunaʻu ʻa e toketā ko eni, ʻa e palōfesa ko eni, naʻe faʻo kotoa ia ʻi he himi 482. ʻA ia naʻa ne fakakaveinga ʻaki, kaveinga mālie moʻoni: ʻOua koā. ʻOua koā. ʻOua pē te tau foʻi, hono fakatangaʻi kitautolu. ʻOua pē te tau foʻi ʻi he ngāue. ʻOua pē te tau foʻi ʻi he mamahi. He ko e laʻalaʻā ʻe ʻuhoʻuha. Ko e mamahi te tau fiefia. Ko e faingataʻa kae faingamālie. Mālie lahi moʻoni ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau ʻa e filōsefa ko eni. Ko e himi ko eni, ʻikai ke u talanoa ki he puipuituʻa pea mo e kakano ʻo e himi, he kuo ʻosi vete ia ʻe he kau māsila ʻi he Siasi Uēsiliana ʻa e ʻuhinga himi ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fie tānaki atu ai he polokalama ko eni, ʻoku hā mai mei he himi ko eni e taimi naʻe fakatangaʻi ai e lotu, tautautefito ki he taimi naʻe fakahoko fatongia ai ʻa Toketā Molitoni. Pea ko e taimi faingataʻa lahi moʻoni eni. He naʻe pehē ʻe he filōsefa ko eni, ko e taimi eni naʻe faingataʻaʻia lahi taha ai. Fakatangaʻi ko ē e lotu ʻo aʻu mai ki he 1887. ʻA ia ko e foʻi taʻu ia mei he 1885 ki he 1887, ko e taʻu ia naʻe pehē ʻe he filōsefa ko eni, taʻu ia naʻe faingataʻaʻia lahi taha ai. Naʻe fekuki mo ʻene moʻui, ʻene feinga ke pupuhi ʻa e fekumi ki he ʻilo fakatamai. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻene feinga ke taukaveʻi ʻa e tui fakakalisitiane naʻe tui ki ai. Ka ko e meʻa pango, ko e vahaʻa taimi ia ko eni, naʻe hoko e ngaahi fakamamahi lahi ki heʻene moʻui, ʻo hoko ai hono tā hono fakatangaʻi kinautolu. Pea aʻu pē ki ha tuʻunga ko hono fakahoko ʻa hono fakaheeʻi ʻo e ngaahi fāmili ʻe toko 31. Ko e ngaahi fāmili ko eni, naʻe kau ai e kau faifekau mo honau ngaahi hoa, mo honau ngaahi fānau. Pea naʻe fakahoko e ngaahi fakahē ia ko eni ʻi he 1887. Ko e fakahē ko eni naʻe fakahoko ia ki Kolofisi ʻi he 1887. Ko e talanoa mālie ʻe taha ʻo e fakahē ko eni, he naʻe kau ai e ʻalofefine ia ʻo Tupou ʻUluaki, ko Sālote Pilolevu. Pea naʻe ʻikai ke ngata pē ia ʻi he fakahē ko eni naʻe fakahoko ki Fisi, ka naʻe toe ʻi ai mo e kakai ia naʻe fakahē kinautolu ki he ngaahi motu maomaonganoa, hangē ko Kao mo Tofua, naʻe ʻave kinautolu ki ai ʻo fai hano fakamamahiʻi. Kae kehe, ko e poini ko ē ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau tokanga ʻi he tafaʻaki ko eni, naʻe feʻao mai ʻa Toketā Molitoni pea mo e faingataʻa lahi ʻi he taimi naʻe fakahē ai, pea naʻe fakahoko ai e fakahē ki Fisi ʻi he 1887. Pea ko e kimuʻa ko ē ʻi he 1887, 1885, he 1887, ko e taimi ia naʻe faingataʻaʻia lahi ai e tangata ko eni, ʻi he taimi naʻe fai ai hano fakaheeʻi pe ko hono fakatangaʻi ʻo e lotu mo e feinga ko ē ke fokotuʻu ʻa e lotu tauʻatāina, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, ko e fakahē ia naʻe fakahoko ki Fisi he 1887. Pea naʻe aʻu pē ki he 1890, naʻe fakafoki mai leva ʻa kinautolu ko ē naʻe fakahē ki Fisi. Ko e ʻosi e taʻu ʻe tolu ʻa e fakahē. Ko e poini ʻe taha ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau tokanga lolotonga hono manatuʻi hake he taimi ni, ko e ongo vaka ko ē naʻe fakahoko ai hono fakahē ko ē ʻo kinautolu ki Kolofisi, ko e vaka ʻe ua. Ko e ʻuluaki ʻo e vaka naʻe ui ko e Maluhola. Pea ko e vaka ʻe taha naʻe ui ia ko e Falaongoongo. Ko e ongo vaka ia naʻe fakahoko ai e fakahē ki Fisi. Kae kehe, ko e poini ʻoku ou fie fakaʻosi ki ai ʻetau talanoa ʻi he kaveinga ko eni, naʻe faʻu ʻe Toketā Molitoni ʻa e himi 482 ʻo fakataumuʻa ia, ʻOua koā, ʻoua koā, neongo hono tāmateʻi ʻe Kolisi ko Tupou, neongo hono fakatangaʻi e lotu, neongo hono fakafoki ia ki ʻAositelēlia, neongo e ngaahi fakamamahi naʻe fakahoko ki heʻene kāingalotu naʻa nau kei muimui ki ai. ʻOmai he toketā ko eni kaveinga mālie mo mahuʻinga ʻaupito. ʻOua koā, ʻoua koā, ko e laʻā ʻe ʻuhoʻuha. Mālie monimoni pē ʻa e ʻatamai ia ʻa e filōsefa ko eni, ʻa e helo ko eni, ʻa e palōfesa ko eni, ʻa e matematika ko eni. Ko e filōsefa eni ʻoku ou taku ʻe au ko e filōsefa ia ʻo e Potutahi Saute. Toketā Molitoni ia naʻa ne langaʻi ʻa e fekumi ki he ʻilo fakaʻatamai he fonua ni, ʻo tau aʻu mai ai ki he tumutumu ʻoku tau aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku tau lava pē ʻo tala he ʻaho ni, ko e tokāteline naʻe tui ki ai e tangata ko eni, ko e tokolahi taha ia ʻi hotau fonua ʻi he ʻaho ni. Ko e ola ia ʻene ngāue fakaʻutumauku, ʻosikiavelenga. Hangē ko ia naʻa ne tala mai ʻi he taumuʻa ʻo ʻene himi, ʻOua koā, ʻoua koā. Tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Tau toki hoko atu he polokalama hoko. ha ngaahi kaveinga mahuʻinga pē, ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa.